Ti Masakbayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuron ni Danica ang agbasa kan agsurat iti braille. Nadanon nga rod ti bakasyon, kat mapan ni Eduardo ijay syudad, nga ayam ni Danica tapno sukunan na daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Sir, itay pay ang nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apan ang sukon nyo kenkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kaya kusina. Ala, sugbata nyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga mina, akayat ko manan ti agisuro. Nasaya at matanda kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na. Una yun deta panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre. Kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatang ni Manang Isadora. Amum ka di Manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni jay syudad, iso na laang tabi si akmat iti trabahok. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At naawat ko nga awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, idi sa anak pailang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod Manong? Mangisuro ka kadimanan? Katuna, gaputa may salang mata subject inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Alda nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Taapay kumamat nga agapa kami ngay kan ni misis ko. Kat awan mat mading nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa joblesak ita. Sapay masapol ko ti kwarta para karagitagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita ijay syudad. Damagakan kwa na, no mabalin mo ti agtrabaho dito farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtrabahawam? Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom?
Inawagak ti kasinsin kong agtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko, ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpat na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Adto'y barok. Alaang pay laang dito a kwarta. Ha? Apay dati a kwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo'n abayadan? Tulong kun dayta ken ka, barok. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot ng dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakat ko, manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news, manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pay laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan nagiti dadakkel na. Iso asaan da pay laan nakigiddan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ije probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adang amin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwa o Jesu pa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpat dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dalang amin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang amin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak me iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto mi aduha. No kasta, nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Wen Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaanak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anya man day ta aparikot.
Nasaya at mata nakariing kapay manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyen tun bigat? Ay katun ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano nga minigab ang nakatugaw dito sofa. Kat kaslada na unag pampanunutan manong. Adda ka di parikot mo? Ay awan ading ko. Awan parikot ko. Isong awan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas manong. Makitam? Nagunag ti sinaay mo manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta ti adda kabibiyag ko ita. No bilang tanang asawa ak idi. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay namanong, saanan amay subliti na palabas. Angam sana bale. Adda kami mata pamilyam. Addamot ni Dani ka nga empay ti Diyos kan ka. Tapno rekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak matataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad-adda pa'y apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sana day ta. Inspirado ang agtrabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay. Tanaragsa kaklata ka na yon nga oreawan nobyok. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti maur-oray. Tulungan ka na mangisimpa ka dagiti gamit mo. Kalpasan na, mangantayon taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamao dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti agharvest ka dagiti prutas. Wan nga road, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Sino dayta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso nalaeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin tapno adda kadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay dito'y probinsya. Kasapulan da ka dito'y. Agpay so, Insan? Wan, Insan. No kayat mo, agbiyahe ka ninton rabi Kat awagan naktulagan, no adda kan ijay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak anagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang, ta ijayan probinsya ti pagtrabahoak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Un nga rod na. Impaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome ka latay di balay. Wala na. Kat agyaman akunay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille.
Kaya't ko kumati makasursuro nga gusar iti computer. Iti kasta, saan nagto amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti School for the Blind, nga adda ka nung maangay a computer training iti syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya tigagara na? Umay nakakano sarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukin ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Anda ka nung amin maangay a training da. Ay kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manang, mabitlang taalag ti papilan ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal, insan Isadora. Naimbaglangan Tagda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta amot nga ti biyahe, minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako mat iti biyahe, orekas kasano. No kayat mo, manganta pa'y, sabay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak namin Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo italawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.